Beebipalavik. Tere tulemast kuulema Õhtulehe beebipodcasti Beebipalavik. Mina olen saatejuht Katariina Toomemets ja täna on minu külaliseks Kristina Maani Kivikas, kes on juba natuke rohkem kui pooleaastase pojaema. Tere, Maani! Tere, tere! No, kuidas teil läheb? Natuke üle poole aasta oled sa juba pojaema olnud. Igasuguseid põnevaid asju on kindlasti juhtunud. Kuidas praeguseks on? Üllatavalt kiiresti on aeg läinud, et päevad võivad küll venida, aga tegelikult kui ma mõtlen, et ta saab kohe varsti 7-6, siis ma ütleks, et see on mu elu üks kiiremaid aegu olnud, et just nagu see pesapunumine ja kuidagi näha, kuidas laps areneb iga päev, et seda on nagu hästi põnev olnud jälgida ja õnneks ta on mul hästi selline tubli ja tragi laps ka, et üllatavalt lihtsalt on mul temaga nagu läinud. No mida põnevat ta praeguseks oskab ja kui palju hambaid juba suus on? Kus juures mõni päev tagasi tal just kaks sammast piilusid, et ma kogu aeg mõtlesin, et okei, et ta juba palju vaata ilastab, et nüüd kohe-kohe on tulemas. Mm-hmm. Mingi, noh, ütleme siin mai alguses, et ja kohe-kohe kindlasti päevade nädalate küsimus, mm-hmm. kui on hambad suus. No nüüd on päriselt need suus. Et ilusti ta seal keerab ja tead, tahab juba roomata vaikselt, et selles mõttes ta nagu on aktivist, aga läheb natukene veel aega. Et eks see on lastel nii erinev ka, et need arenguetapid selles mõttes. Mina vaatan ka beebigrupis aegajalt, et noh, seal ikka jagatakse, et mida juba kellegi laps teeb ja siis mõtlen, et issand, et seal juba roomavad ja istuvad, et aga miks minu laps seda ei tee, siis kogu aeg on peas nagu selline, et noh, mis nüüd, et millal siis millal, aga no ikkagi peab ennast tagasi hoidma ja saama aru, et tõesti ka laps areneb omas tempos ja kui ta ükskord areneb hakkab, siis sa ei jõua teda enam kinni püüda korralikult. Nii, just, et ma ise olen ka nagu vahepeal, et issand, et noh, võrdlen mingi samas vanuse grupis nii-öelda lapsi ja siis ongi mõndadel tuttavatel on ka nagu enam vähem samasse kanti seal 6-7-6, et issand see juba tead istub, vaata isa siis olt see tead juba roomab igale poole ja siis ma mõtlen ka, et issand aga minu Johanne väen, et nagu, et tema veel ei tee neid asju, et kas kõik on ikka hästi, aga no siis ma annan ka aru, et noh, kõik see on siin nagu aja küsimus, et pigem siis naudi praegu veel seda, kus ta kus ei pea järgi jooksma talle veel, et see nii kui nii kohe kõik tuleb. Ja me just pidime installeerima selle turvavärava, et härra arvas, et eriti äge on nüüd roomata koridori ja oma vankrirattaid lutsida. Issand jumal. Ei, no ma selles mõttes enam kuskile voodi peale niisama ka teda ei saa jätta, sest et see on uskumatu, kui kiiresti ta keerab ennast. Ja kui niimoodi, palju tal hoogu on. Ja ta saab selle hoo sisse niimoodi, et ma ei tea, ühel hetkel hommikul on ta mul kõrval, siis ma vaatan järsku, et issand ta mul juba jalgade juures, et selles mõttes tuleb nagu hästi-hästi korralikult silma peal hoida. Kõik meeled peavad olema kogu aeg niimoodi avatud lokaatorid. Jaa, just täpselt, et ei saa ennast ära unustada seal kuskil telefonis või arvutis olles, et see peab nagu kogu aeg valvas olema. Ja. No kui me läheme nüüd ajas tagasi selle hetke juurde, kui sa said teada, et sa oled beebiootel, meenuta, mis tunded valdasid ja kuidas siis oli, et tegelikult sina olid oma elukaaslasega üsna ju, vähe ju koos olnud, see ei ole mingisugune saladus, et kuidas teil tunded olid, kui kaks triipu tuli? Tavaliselt ma küsin siin, et kuidas see beebi planeerimine täis. Ja, see on, jah, see oli selline huvitav päev sellepärast, et tegelikult alguses mul oli ju plaanis võistlusel või tähendab sügisel võistelda. See oli siis 2021 aasta sügisel, kui ma mõtlesin ja ma olin nii-öelda dieedil, et ma nagu hakkasin vaikselt siis valmistuma. Ja ma ei teagi, nagu siis ma mõtlesin, et ka, et ma igaks juhuks nagu teen selle testi, et nagu noh, menstruatsioon nagu ka ei olnud. Aga noh, mul on alati olnud selle menstruatsiooniga ka niimoodi, et hästi kaootiline, et noh, ma olen käinud naiste arsti juures ja nagu selles mõttes, et väga paljudel naistel on see probleem, et päevad ei ole regulaarselt ja ma kunagi ei tea, mis kui pikalt need mul on, mis tsüklid, noh, sõnaga, et ma tegelikult nagu ei muretsenud kohe, sest et ma teadsin, et mul nii, ma ei tea, mõni kuu on, mõni kuu ei ole ja see on täiesti normaalne ja ega kui ma, noh, võistlusspordiga tegelen, siis vahepeal näiteks kui ma võistlen, siis mul ei olegi üldse, et noh, see ongi selline võlu ja valu selle naise keha juures. Ja siis ma, jah, mõtlesin, et ma teen ja siis noh, kui ma nagu nägin nii kahte triipu, siis ma nagu ikka ehmatasin korraks ära. No ma ikka hakkasin seal nutma ja ma olin nagu, mis ma nüüd teen ja nagu kuidagi selline
väga vastakad emotsioonid olid, et issand, et muidugi ma olen ju alati emaks tahtnud saada, aga kuidagi korraks oli selline tunne, et issand, et nüüd mis otsused või mis asju ma nagu tegema pean, on ja siis ma helistasin esimese asjana oma parimale sõbrannale, siis ma ütlesin, ma olin hüsteerias, ma ütlesin, et issand, kas sa saad aru, et mul on kaks triipu, siis ta rahustas mind maha, ütles, et kuule, et mine osta üks test veel, et tee hommikul, et siis on nagu kindel, et ma ei tea, äkki on vale test või midagi. Siis ma olin, et okei, et ma lähen siis ostan veel ja ma olin ühesõnaga terve see lõuna õhtupoolik ma nagu täiesti kuidagi nagu selles mõttes endast väljas natukene on ju, mis on normaalne. Absoluutselt. Ja siis mul oli õnneks Siim, mu elukaaslane oli ka nagu Eestis samal ajal ja siis ma nagu ütlesin talle ja siis ta rahustas ka mind maha, et kõik laheneb, et mina olen selles mõttes valmis isaks saama ja nagu, et sellepärast ei pea muretsema, et me lahendame selle olukorra vaata. Ja siis ma nagu kuidagi hakkasin seda nagu mõtlema ja siis ma nagu kuidagi leidsingi rahustust nagu sellest, et ma teadsin vähemalt seda, et Siim on mu kõrval olemas. Jah, okei, me olime tollel hetkel olnud 4 kuud koos on ja oma peas ju ka ikkagi on alati see ettekujutus olnud, et sa oled ikkagi olnud varem inimesega pikemalt koos ja juba on võibolla ühine mingi elamine ja kõik asjad, aga ma just hakkan kooli lõpetama. Mina mõtlesin, et ma võistlen rahulikult, olen nii-öelda fa-fa-fa on ja et siis nagu selline sõrme nips, et nüüd on nagu vaja hakata teistel asjadele mõtlema. Ja siis muidugi see, et mul ema on üli ammu juba mulle seda juttu jahunud, et tema tahab vanaemaks saada ja millal need lapselapsed tulevad ja nii edasi ja nii edasi. Et siis ma rääkisin nagu emsile sellest, ma algus isale ei julgenud rääkida. Ja siis rääkisin emale ja mul ema on selles mõttes, et ta nagu on hästi hea kuulaja ja ta on mulle nagu sõbranna. Et ma alati räägin talle kõigest. Aga selles momentis, kuna mul oli hästi nagu endal siuksed vastastikused tunded, et ma ei teadnud nagu, et mis on õige või mis ma nagu tegema pean, et kas minema nagu seda teed, et et ongi, et ma saangi emaks või siis seda teist teeb pidi. Ja ma julgenud isale nagu kohe sellest rääkida. Ja siis ema elistas isale, mina ei olnud seal kõrval, kui ta seda kõne tegi, rääkis ja siis mõni päev hiljem siis isa elistab mulle, et et oled sa nagu kodus homme, et ma tuleksin õhtupoole läbi, et et räägime, et arutame. Ma sain kohe aru, et ema on elistanud. Sa ei teadnud seda? Ma ei teadnud, muidugi ema ei öelnud mulle, et ta elistas või võibolla ütles ka, ma ei mäleta, aga igal juhul ma sain aru, et ta teab. Ja siis ta tuli sinna ja olime meil suures toas diivanil ja siis rääkisime niisama, et kuidas on läinud ja nii ei. Ja siis ta ütleb, et ema elistas mulle vaata, et see on nii tore uudisammi vaata, et nagu ma rääkisingi siis nagu enda emotsioonidest, et ma mõtlesin ka, et ma olen alati ka seda ette kujutanud, et mul on ikkagi mingi kindlust, nagu kindlustunne ja see nii-öelda finantsiline vabadus ja kõik sellised asjad, et ma ei tea ja tahad ikka vaadata ringi maailmas võibolla ja ma ei tea, ongi võistelda ja kõiki sellised asju, siis mul isa ütles ka, et kuule ommi, nagu lapsed on kõige parem kingitus üldse. Sa jõuad võistelda küll ja veel ja sa jõuad maailma näha ja sa jõuad kõiki asju teha selle lapse kõrval ka, et nagu mõtle nagu hoolikalt läbi vaata, et mis sa nagu otsustad, et selles mõttes ta on nagu väga-väga oodatud ja et sa ei ole üksinda, kui sul on abi vaja, me oleme kõik olemas ja ta kuidagi tekitas minus selle tunde ja pani mind seda hoopis teise nurgalt vaatama, et mul on nagu selline turva soon, jah, võrgustik on ümber, et ma ei ole selles üksinda ja siis ma hakkasingi mõtlema, et aga tõepoolest, et siis lihtsalt on vaja nagu oma elu korraldus ja oma nii-öelda visioonid natuke ümber teha. Siis ma seedisin ja siis ma otsustasin, et okei, et see on õige, et see peabki olema nii ja kuna kuidagi ma olen alati nagu mõelnud seda, et mul on raskem rasedaks jääda just tänu sellele, et või mitte tänu, aga seetõttu, et mul on need menstruatsioonitsüklid nii sellised katkendlikud ja hästi rasked selles mõttes, et siis ma olen kuidagi alati selle teadmisega elanud, et mul võib olla raskem rasedaks jääda. Ja siis ma mõtlesin ka selle peale, et tegelikult on nii vahva, et ma olen nagu nii noor ja et ma saan lapsega koos kasvada ja kuidagi kui mina olen 40, ta on 20, et siis kui ma vaatan lihtsalt oma vanemaid, kes ei ole 50, vaid nad ongi
neljakümnendates mm-hmm. et nad on nii nagu krapsakad ja elavad elu ja naudivad, et siis ma mõtlesingi, et issand, aga nagu tegelikult ei olegi maailma lõppu mm-hmm. et tegelikult on jumala äge. Ja jah, kuna nagu Siim ja Siimu pere ja kõik olid nagu nii kahe käega nagu poolt ja noh, kuna on esimene lapselaps, mm-hmm. siis mul on nagu hästi hea meel, et see tee ikkagi nii pidi läks. Et jah. No kui kaua sul olid sellised kahtlused ja kõhklused? Oligi, et kui isa ära rääkisid, siis nagu kõik jooksis paika? Jah, võt, see on nagu huvitav, et kuidagi alati on nii, et... Alguses ma võib-olla pelgan mingid asju isale rääkida, mm-hmm. aga tegelikult ma tean, et ta on selles mõttes üks väheseid inimesi, kes oskab nii hästi rääkida minuga ja kuidagi rahulikuks jääda ja selliseks, noh, ongi täiesti teise nurga alt mingid mm-hmm. teatud asju nagu, noh, parema vaatama. Näidata, jah. Et siis, noh, kuna mul ema on täpselt selline nagu siuh-sauh selline, tead, ta nagu tihti peale, ta ei oska ennast nii hästi väljendada, mm-hmm. et ta mõtleb samamoodi, võib-olla nagu tollel momentil mul isa mõtles, aga ta lihtsalt ei osanud mind nagu maha rahustada mm-hmm. ja siis ongi, noh, mul läks mingi paar päeva peale seda vestlust aega ja siis ma mõtlesin, et nii on nüüd. Ja kuna selles mõttes, et ma olen ikka kujutanud ette, et ma saan noorelt emaks, aga mm-hmm. lihtsalt ma ei... defineeri noor, on ju, et see 25 ka olla, mis tavaliselt inimesed mõtlevad, et noh, ma tahaks mingi 25-selt olema, no, samas kui 30-aastane ka vana ei ole, mm-hmm. et siis ei läinud nagu väga kaua aega. Sa avalikustasid Instagramis lapseootuse siis eelmise aasta juulis ja sa ütlesid mingis intervjus, et sa ikkagi kartsid, et mis tagasiside on. No. Mida sa siis kõige rohkem kartsid? Et kas sa kartsidki võib-olla seda, et inimesed ütlevad, et issand, et sa oledki nii noor või noh? Ma ei tea, mida ma kartsin, aga kuidagi teatud asjade nagu avalikustamine, noh, kuna paratamatult ükskõik, mida ma kuskile postitan või teen, noh, keegi võib-olla kuskilt ikka korjab üles mm-hmm. ja noh, see ei ole selline niisama uudis. Mm-hmm. Et siis ma ei teagi, mul oli lihtsalt selline, kuna see oli nii suur, siis... Elu muutus, jah. Siis ma lihtsalt nagu kuidagi tundsin, et ma olin nii ärev sellel mm-hmm. momentil, et noh, nüüd nagu saavad kõik teada. Et aga ma selles mõttes proovisin ikkagi seda nii kaua kui sain ja ise tundsin, et ma tahan seda nagu võimalikult endale hoida ja ise selles mullis olla, et siis juuli oli nagu jah see aeg, kui ma selle postituse tegin ja aga noh, selles mõttes mitte keegi ei tulnud ütlema loomulikult, mm-hmm. et issand jumal vaata, et see mul ei ole noh, null on nagu negatiivse kommentaari selle pihta tulnud, et ma muidugi kuskil kommentaari mitte see ei ole lugenud, aga mm-hmm. ma ei hakka seda ka tegema kunagi, aga lihtsalt, et see oli pigem nii positiivne, nii torem, see päev või noh, ühesõnaga ma just sõitsin tagasi Soome ja siis noh, need kõned ja kuidagi need kirjad ja noh, see nagu noh, oli ikkagi väga nagu suur üllatus väga, mm-hmm. väga paljudele, sest tegelikult ma nagu ei rääkinud sellest väga kellegile, mm-hmm. et noh, sellised lähedasemad inimesed teadsid, aga ma nagu ei leelotanud seda väga kõva häälega kuskil. Ja sa olid juba keskkooli lõpuaktusel rase, kas keegi kahtlustas? Klassikaaslastest või kas mõni klassikaaslane äkki isegi teadis? Mõni klassikaaslane teadis, aga see kahtlus, see oli pigem, ma ei tea, aga mingisugune ajakirjanduse väljaanne siis tegelikult kirjutas mulle. Miks ma selle juuli lõpus avalikuks tegin? Sellepärast, et mind suruti nagu nurka. Okei, okay. Et sa oleksid tegelikult tahtnud veel? Et ma tegelikult võib-olla oleks isegi veel oodanud, aga noh, ütleme see mõni nädal siia sinna, et noh, vahet ei ole, et noh, ju siis pidi nii minema. Mm-hmm. Aga jah, see oli tegelikult selline üldse nagu mitte väga tore noh, emotsioon selles mõttes, et kui ikkagi kirjutab üks ajakirjanik, et meil on siin vihjed laekunud, et kas, noh, oled, et kas sa oled beebiootel, et umbes see lõpu pilt ja see valge kleit, et tundub, et nagu, noh, mm-hmm. et kas sa ootab beebit, et kas see on nagu vastab tõele või kui ei ole, siis noh, siis ei ole. Aga no kahtlane on siis esiteks, kui ma seda kirja loen ja ma ei vasta sellele mm-hmm. või siis, et ma olen nii-öelda seal messengeris aktiivne ja ma ka ei tee sellest välja ja siis oligi, siis noh, tuletati ennast meelde öeldi, et kas sa äkki täna vastad sellele, siis ma elistasin isale, mõtlesin, mida ma nüüd teen, on ju.
siis ta ütles, et Ami, rahu, et ütle lihtsalt praegu, et sul on kiire, et sa vastad hiljem ja siis mõtle välja, nagu, et mis sa siis nagu vastad. Sest et ma ei tahtnud ka seda situatsiooni, kus tehakse uudis sellest. Jaa, esiteks, et ma hakkan valetama või teiseks, et tehakse uudis sellest, et ma ei tea, võibolla, et ma ei kommenteeri seda. Et noh, ma nagu tahtsin, et kui see tuleb välja, siis see tuleb ikkagi minu suust ja või minu kanalitest, mitte ei tee mingi väljaanne sellest enne mingisugust numbrit. Et siis tegelikult selle ajendil mul oligi niimoodi väike tiksum pomm kuskil kuklas, et okei, no ma siis täna teen selle avalikuks. Et jah. Oli sul muidu peas, ma ei tea, olid sa mõelnud, et võt ma tahaks hoida näiteks mingi septembrini, sest noh, näiteks kui Katrin Rust oli rase, siis tuli ikkagi välja alles tema 7. lapseootus kuul, et noh, ikkagi päris kaua, et ma küsisin ka tema käest, et kas sa ei kartnud seda, et istud seal Pelgulinnas ämmaka ukse taga ja siis keegi tead teeb pilti ja nagu saadab on ja mingi paparazzo foto. Ma tegelikult ei olnudki oma peas nagu ette kujutanud, et mis kuul see võiks olla. Et ma pigem nagu mõtlesin selle peale, et kui see kõht ikkagi rohkem noh, reaalselt välja hakkab paistma, et noh, siis on ilmselgelt aru saadav, et ma ei ole off-seasonil, vaid see on ka seal korralik punn seal ees. Ja siis ma mõtlesin ise ka, et tegelikult nagu hea, et ma noh, lapseootusel nagu olin, et kui mul oleks see kommentaar tulnud, ja tegelikult ma ei oleks oodanud last, see oleks ikkagi natukene nagu solvang olnud, et mis mõttes vaata. Aga jah, mul nagu ei olnud üldse sellist kindlat eesmärki, et millal ma teen. Pigem see enese tunda järgi ja siis kui ma nagu ise tunnen, et on see õige moment nüüd. No kuidas sul rasedus kulges? Tegelikult väga lihtsalt, ilma suuremate probleemideta, et ainukesed sellised pisiasjad võibolla, mis nii-öelda liiga tegid, olid noh, kõrvetised. Et aga üllatavalt hästi läks, et kuidagi kiiresti, aga noh, muidugi mul oli see, et ta läks mul 8 päev tähtajast üle, ehk siis noh, ma arvan nagu igal rasedal siis on selline tunne, et see aeg venib, need päevad venivad ja kuna mul see kõht oli lõpus noh, tõesti suur, siis ma mõtlesin ka, et no issa, millal on ja eriti noh, ütleme nii, et mul oli alguses tähtaeg 14. detsember, siis kui ma Soome arsti juures käisin, siis öeldi 17 ja siis ta lõpuks sündis siis 22. Et siis ütleme niimoodi, et kui need tähtajad saabusid ja peale seda need päevad on nagu sellised, et noh... Need on kõige pikemad. Need on kõige pikemad ja siis on kogu aeg selline nagu ärevus sees, et issand, äkki on täna minek, äkki on täna minek, vaata. Ja ma kuidagi kogu aeg kujutasin ette, et nagu, et see hakkab öösel pihta nagu. Mul oli, ja siis noh, öösel ikkagi siuke suht selline õrn uni ka on ja et jah, see oli nagu ainuke, aga selles mõttes kuidagi naljakas ongi nüüd tagasi mõelda, et ega väga palju nagu kuidagi ei mäleta või noh, et see oli nagu kuidagi mul siuke tunne nagu mingi 5 aastat tagasi olin ma umbes selle kõhuga, et selles mõttes sain ilusti vahepeal trenni teha ja kuidagi mingit iiveldust, mitte midagi sellist ei olnud ja mingit siukseid ma ütleks mingit sööma isusid või mingit eripärasid nagu ka ei olnud. Mul oli alguses väsimus oli kohutav. Ja väsimus muidugi, see oli jaa, just see esimene trimester ja siis vahepeal oli ka, siis vahepeal see läks üle, aga no jaa, kogu aeg selline tunne, et ainult magaks. Et see oli küll mul samamoodi. Mul oli ka veel, ma käisin tööl ja siis, noh, kuidas sa ütled, juhid osakonda, siis ütled, et kuulge, ma teen nüüd 2 tundi pausi. Nii. Et mul oli ikka, jah, ma ei eksisteerinud ilma lõunu uinakut, et noh, mitte küll keset tööpäeva, aga noh, tõesti kui kell 5 kukkus kodukontoris, siis noh, otse voodisse ja kell 7 tõusin, et noh, see oli ikka esimesed 3 kuud oli ikka niimoodi, et tõesti ainult magad ja siis lähed kell 9 jälle magama ja ärkad hommikul mingi kell 10 umbes. Jaa, ei see väsimus oli küll ja mul ka. No kuidas te valmistasite siis lapseootuseks, et kas hakkasite kohe asju kokku ostma, ma ei tea, neutraalseid beebiriideid juba vaatama lapsetoa sisustust või ikkagi ootasite ära selle, et kui teate sugu või üldse täiesti viimasel hetkel? No sellega oli see, et mina olin jumala veendunud, et tuleb tüdruk, no eks see võibolla on siuke alateadlik lihtsalt naist, no enamus naiste puhul, mitte kõigi, aga enamus naiste nagu soov võibolla siis, et sünnik tütar ja noh, isadel siis klassikaline poeg. Ja
ja mina olin nagu jumala veendunud, et tuleb tüdruk ja mul ema oli ka, et jah, tuleb tüdruk, et ma olen nagu jumala kindel selles ja tema ostis kokku kõik roosasid ja tead sellise. Juba enne, kui teadsid sul. Jaa, juba ennem. Tema oli ju nii kindel selles, et noh, mina nagu ei ostnud ise midagi nagu palju kokku. Aga tema jah, ostis kõiksugused asju seal ja no ikka tüdrukute värvi on ja... Ja siis Siim oli jumala veendunud, et ei, see tuleb poiss, et noh, kuidagi võibolla tema võttis ka sellest vaatevinklist, et kuna tema suguvõsas on rohkem pigem nagu poisse, et siis, ja minu suguvõsas pigem on vastupidi, et on rohkem tüdrukuid, et siis võibolla ka sealt oli see, et me arvame, et nüüd tuleb see sugu, on ja, et ja siis kui ma sain tead, et poiss on, noh, ega seal väga, noh, puus sa ei saa selles mõttes panna, et kui ikkagi öeldakse, et siin on kaks munandit, siis on kaks munandit, et vaata, tüdrukud puhul võib olla see, et noh, on mingid olukordi olnud vaata, kus öeldakse, et see on tüdruk, aga siis ta on kuidagi, tead, seal mingis peidus olnud, mingis asendis olnud, et siis tuleb on poiss, on ja. Ja siis, noh, päeva lõpus ei ole vahet, noh, laps on laps ja tegelikult on nagu väga vahva, et aga nende asjadega oli see, et õnneks, kuna meil see tugivõrgustik on nii nagu toetav ja kõik olid nõus abistama, et me kingime selle ja me kingime selle, et siis tegelikult me nagu noh, ise väga palju põdema selles mõttes ei pidanud, et meie roll oli pigem see, et me saaks siis, kuna ma kolisin Soome, et saaks seal Soomes nagu minu paperi asjad korda, et siis kui laps on sündinud, siis ma olen ilusti juba sinna sisse kirjutatud, et saaks seal ema palka saada. Ja vaatasimegi siis sinna nagu kohe endale kodu ja noh, tegelesime selliste nagu materiaalsete asjadega. Olme asjadega, jah, et mida kõigi teine meie eest teha ei saa. Ja, et selles mõttes oli nagu hästi hea, et nii minu vanemad kui Siimu omad, et said nagu, noh, nii-öelda meile neid praktilisi esemeid siis kinkida ühel või teisel moel. No jah, teil oligi suurem energia, mis läks selle kodu loomise ja sisustamise peale. Jaa, just, et see oli pigem meie selline number üks prioriteet ja noh, nüüd on kõik ilusti nagu olemas ja tehtud, et õnneks need mõlemad vanaemad on nii tragid ja siia maani on vahepeal mulle endal lihtsalt hakkab imelik, et issand, et me ei ole nagu väga midagi ostnud lapsele, et siis jälle siin üks vanaema või teine vanaema, et ma tellisin talle selle ära ja tellisin selle ära, et selles mõttes hästi tore. Mis nendest tüdrukuriietest sai? Läksid nendest, ootama järgmist need, tüdrukud? No jah, selles mõttes, et need läksid nüüd ootama, noh, ega õnneks nüüd on see, et nii mõnigi peretuttav on veel siin lapse ootel, et siis ema loodab, et äkki siis kellegil sünnib ikka tüdruk ka, et siis äkki saab need riided nagu ära anda. Et see oli jah, selline naljakas intsident. Kas sa võtsid mingeid perekooli loenguid, valmistusid nii-öelda siis, mitte siis nagu sellest asjade poolest, aga just, ma ei tea, valmistusid kuidagi sünnituseks või? Tegelikult ma ei valmistunud üldse, või noh, ma ei võtnud mingid loengud, ma ei luge mingid raamatuid, ma kuidagi olin täiesti omas elementis, ma mõtlesin, ma ei hakka stressama, ma ei kartnud sünnitust, mitte midagi, sellepärast, et ma mõtlesin ka, et noh, mul ei ole mõtet ennast kuidagi üles kruttida ja siis ma hakkan üle mõtlema ja siis on mingid nipid ja trikid ja ma olen küll mingis ühes beebigrupis, aga noh, seal ma vaatan ka väga harva mingid postitusi asjust, ma ei taha nagu endale mingid pinged peale panna ja selle sünnitamisega ka, et ma nagu kuidagi hoidsin nagu eemale, et ma käisin ilusti kontrollis, jälgisin enesetunnet ja mõtlesin, et kui kõik on hakkama saanud, saan mina ka ja selles mõttes, et ma nagu ei heida kellegile ette. Loomulikult võibolla mõnda naisse rahustab maha, kui ta on nagu ilusti valmistunud, ta teab, noh, mis iganes, aga ma pigem olin jah selline, et ma ei viitsinud sellega tegeleda. No ongi tõesti, et kõik on hakkama saanud, et kuidas siis sina ei saa. Noh, jah, just, et ma ei osanud nagu mingid ootusi endale ka nagu seada, sest et noh, ega kui sa ei ole varem sünnitanud, siis sa ei teagi, mida sealt oodata või kuidas see protsess välja näeb. Ja no iga ühel on ja tõesti ju absoluutselt erinev, et, no, et sõbranna võib öelda küll, et ma hingasin selle lapse välja ja siis sina istud seal 48 tundi ja ei hinga seda last ja, välja. Just, ja just, et ma leian jah, et see on nii individuaalne või noh, isiksuse tüübis ka, et kellele sobib, jumala eest, mine loe, tee osale. Aga mina jah, võibolla ühte, vahepeal oli küll seal lõpupoole, ma mingid YouTube videoid vist vaatasin, et lihtsalt, et kuidas nii öelda, aidata esile, kutsuda last, et siis tead olema, ei tea,
jalatarkis ja ma ei tea, tee seal mingit joo, šampanjat ja seksi ja käis annas. Jah, et umbes tee arkkükke ja ma ei tea, mis ta vajuks sinna alla. No ma midagi siukest lollust ma veits tegin, aga jah. Ei aidanud. Ei aidanud, aga ma ei tea, samas nagu ma käisin ju päev ennem õhtul, ma käisin trennis ja ma ei tea, no seal ma jah, tegin küll mingisuguseid kükke ja asju, et no äkki see kuidagi soodustas, et siis hommikul nagu tundsin, et nüüd täna vist on minek. No kuidas see protsess pihta hakkas siis, kui sa hommikul tundsid, et nüüd on minek? Mul oli tegelikult, ma ise mõtlesin kogu aeg, noh nagu ma enne ütlesin, et see kuidagi hakkab öösel pihta ja siis mul oli selline nagu naljakas tunne, et ma kartsin kuidagi kogu aeg seda, et äkki ma lähen vetsu ja siis mul tulevad veed vaad. Aga hommikul Siim oli mul kõrval ja siis ma veel ütlesin talle, et issand, et mul on alakõhus nii veider tunne, et noh, selline nagu pulseerivad valuhood vaat, et vaikselt niimoodi, et mul on nagu tunne, et täna hakkab mingi action pihta. Siis ta ütles, et okei, et ta läheb tööle, et anna teada, kui nagu noh, miskit on. Siis ma kirjutasin Siimu emale, et sama teksti nagu, et noh, et noh, ma tunnen, et nagu nüüd täna on kindlasti minek. Ja siis tal oli just nagu töölt vaba päev, ta ütles, et kuule, et ma tulen sulle järgi, et nagu tule minu juurde igaks juhuks. Aga ta elab Soomes? Ja ta elab ka Soomes, et Siimu noh, perekond elab Soomes, et siis ma tulen sulle järgi ja juhul kui midagi on, et siis me saame kohe haiglasse minna, et mul ei olnud siis ju endal autot ka sellel hetkel. Ja olime seal ja siis ma veel käisin pesemas ja noh, ma kuidagi tundsin, et need tuhuhood nagu hakkavad sagenema ja siis me hakkasime juba vaatama, et mis aja tagant need on ja siis mõtlesime, et okei, et lähme sinna haiglasse lihtsalt. Ja siis läksime sinna, vaadati siis seda avatust, öeldi, ma ei tea, mis see oli siis sellel hetkel mingi viis vä? Noh, sõnaga, et hakkab, juba... nagu, hakkab, jah, et hakkab pihta, aga nad veel ei kirjutanud mind minu meelest haiglasse sisse või võibolla kirjutasid ka, aga siis nad ütlesid, et umbes, et noh, see oli mingi kümne aeg, kui me läksime, et tule umbes mingi ühes tagasi vaata, kui see noh, läheb hullemaks. No okei, väga tore. Ja siis, mis me jõud, noh, siis me läksime ilusti koju tagasi. 5 sentimeetrit on päris palju juba poole peal. Jaa, nii. Ja siis, noh, siis mul hakkasid nagu ikka kiiremini need tuhuhood pihta ja siis ma ütlesin ka, et ei, lähme tagasi sinna haiglasse. Ja siis läksime tagasi, anti palat, noh, siis ühel hetkel tuli elukaaslane Siim sinna ja siis ma tiksusin seal niimoodi ja mõtlesin alguses, et noh, et uskumatu, et nagu nüüd see päev on käes on ja siis kuidagi nagu ei jõudnud üldse endale kohale ja see kuidagi käis nagu hästi selles mõttes kiirelt ja niimoodi step by step, et nüüd avatus on nii palju, et varsti hakkab sul sünnitustegevus pihta, siis ma alguses seal mõtlesin, et ma olen kõva mutt, et mul ei ole seda naerukaasi, aga midagi vaja on ja siis Siim ütles ka, et kuule, no mida sa piinad ennast, vaata, et kui sul on nagu võimalik kuidagi seda valu vähemaks teha, siis nagu tee. Võta vastu need asjad, mis sulle pakutakse ja siis ma mõtlesin ka, et okei, et ma lasen endale siis selle epiduraali teha ja siis lasin selle nagu teha, et noh, need valuhood läksid siis ikkagi nagu valusaks. Ja siis lamasin seal voodis ja ma nagu sain siis, noh, kui see epiduraal nagu oli tehtud, siis mul oli selline puhkehetk, mul oli nagu täielik sen olek. Mul oli see et sa võid nagu nüüd puhata rahulikult. Et mina isegi sain magada mingi 5 minuti kaupa ja see oli nagu, siuke tunne nagu oleks 5 tundi maganud. Jaa, just, et ma olen nagu nii õnnelik, et ma selle otsuse võtsin vastu, et noh, kui see võimalus on, et siis tõesti, miks mitte kasutada. Ja... siis kui see oli tehtud, noh siis ütleme mingi kella 5 või natuke peale 5, siis ma nagu tundsin, et ütlesin arstile ka, et nüüd on nagu ma tunnen, et hakkavad pressid pihta. Aga hästi tore selles mõttes nagu kogu see haigla personal, noh ma alguses ju põdesin Soomes sünnitamist, kuna keelebarjääri pärast ja üldse, et noh, see ei ole minu nagu nii-öelda kodune keskkond ja kõik sellised asjad, et ma olin jumala veendunud alguses, et ma sünnitan raudselt Eestis. Aga kuna sa ei tea kunagi, kas sa sünnitad 2 nädalat varem või 2 nädalat hiljem, siis no kuidas siis, meil on nagu lapse tuba, lapse asjad, kõik on Soomes ja siis noh, siim ei saa ka lihtsalt lambist võtta endale mingi kuu aega vabaks, et siis nüüd vaatame siis, et millal me lähme. Ootame seal Eestis on, jah. Et siis ma mõtlesin ka, et noh, et oleme siin nagu Soomes on ju, et oluliselt mugavam ja ma ilmselgelt ei viitsi peale sünnitus kuskil laevas veel loksuda lapsega. Noh, rääkimata nendest dokumentidest ja asjadest, et noh, esanaga
no stress, et oleme siin ilusti kodus ja, mm-hmm. Ja siis on nagu hästi ja nad, noh, me inglise keeles rääkisime ja hästi, hästi nagu toredad naisterahvad olid ja siis see oli nii tore, siis see üks vanem arst ütles seal, et alati kui me kuuleme, et Eesti naised tulevad sünnitama, siis me oleme seal nagu oma õdedega, et yes, jackpot, et me ei tea, kuidas te Eesti naised seda teete, aga te kohe nagu tulete ja te teate, mida te tegema peate. Ja siis seda oli nagu hästi tore kuulda, et noh, seda ta muidugi ütles siis, kui mul oli juba laps ära sündinud käes on ja aga jah, see kuidagi läks nii nagu kiiresti mulle, et ma lihtsalt vahepeal nagu mõtlesin, et issand, et ma pressin, aga kas sealt nagu noh, et ma ise ei tunne, kuna mul oli tuimestus ka seal all tehtud, et siis ma olingi, et kas nagu midagi paistab ka juba, siis nagu jaa, pean upp juba paistab ja siis Siim ka nii vapralt oli mul seal kõrval, et kuigi ma ütlesin talle, et kuule, et sa, noh, kui sul hakkab halb, et siis sa võid jumala eest välja minna, et sa ei pea, ei, ma olen siin, siis ta rahustas mind seal, et sa oled nii tubli, sa oled nii võimas, sa saad hakkama vaata ja siis ma mingi aega olin, et okei, palun ole nüüd vait, et jah, ja siis kui ta sealt välja vupsas, noh, ta kaalus 4,2, 130 kilo, jah, 4,230. Et siis ma mõtlesin küll, et issand jumal, et nagu kaks perepakki tuli praegu välja siit. Et see oli nagu nii armas tunne ja nii, noh, ma ei oska isegi seda nagu kirjeldada. Noh, seda teavadki need, kes on nagu emad ja kes on sünnitanud. Et ma mäletan seda päeva nagu eilse päeva nagu detailselt ja seda atmosfääri ja kõike seda, et see oli ikka nii tore. Ma ütleks, et pigem nagu see sünnitus ise ei olnudki nagu hull minu jaoks, kuna see läks tegelikult tõesti kiiresti, et noh, mis peale viite või ütleme mingi poole kuuest, siis noh, hakkasid mul pressib pihta ja siis ta oli juba mul 1 minuut enne 7 oli ta siis mul noh, siin rinna peal. Et selles mõttes tegelikult läks ikka kiiresti. Ja ma ütleks, et pigem see sünnitusjärgne olek oli ikka minu jaoks nagu raske, et noh, esiteks see, et kõht on vaata kottis ja kuidagi siis mul oli ala selgesti nagu nõrk või noh, ma tundsin, et selline, et käid ringi ja ma värisesin, mul olid vahepeal isegi vappe külmad olid, et noh, vetsus tead, see on ikka selline, noh, kuna kui on õmblused seal all, see oli lihtsalt täielik õudusune nagu, et noh, kartsid lihtsalt nii väga kõike teha, on ja Ma kujutan, et see hirm tegelikult paneb veel, noh, et võibolla kui sa nii palju ei karda, siis see võibolla nagu nii hull ei olegi, aga kui sa kardad nii räigelt, siis see ongi nagu nii hull. Jaa, ei tegelikult ongi kõik nagu, noh, hästi palju nagu peas kinni, jaa, et noh, see ei ole tegelikult nii hull, aga lihtsalt, et see sünnitusjärgne nagu olemine ja taastumine, et ma ei olnud ise ka väga palju nagu selle kohta lugenud või nagu kuulnud kellegilt, et keegi oleks sellest väga palju rääkinud, et kõik ütlevad ainult seda, et siis on see sünnitus vaata, aga see, mis peale seda on. Yeah. Et õnneks, kui me siis koju jõululaupäeval saime, et siis siin mul oli veel nagu alla nädala natukene, siis vabad päevad, et siis ta sai nagu hästi palju aidata just lapsega, et noh, mingid mähkmeid vahetada ja tõsta ja noh, teha, et ma oleks seal, ma ei tea, kuidagi kokku varisel, ma arvan, et selles mõttes see on nagu hästi oluline see tugi. Ja ma väga imetlen naisi, kellel ei ole seda tuge, et kes peavadki hakkama saama kohe alguses peale üksinda. Mina just üks päev mõtlesin selle peale, kui elukaaslane oli ära meeste tantsupeol ja ma olin lapsega 3 päeva üksi kodus ja siis mõtlesin, et noh, et okei, ma nüüd lähen siis tussi alla, et noh, pesen lapse ka ära ja siis kähku pesen ennast, panin ta lamamistooli sinna vanni tuppa, siis võtsin ta endaga tussi alla, siis pärast mõtlesin, oh, et ma istun sinna vanni põhja, et lasen tal selle veega mängida ja siis kui ma sinna maha olin istunud, siis ma mõtlesin, et okei, aga kus ma siit püsti saanud? Sest tavaliselt on see olnud niimoodi, et noh, pesed lapse näiteks tussi alla ära, siis teine tuleb võtab, on ju. Ja siis ma mõtlesin, et miks ma seda tegin. Ja tõesti nagu need inimesed, kellel ei ole mitte kedagi, et nagu mega respekt. Nii on, jah. Et see on ikka oluline ja siis hakkad üldse, noh, mina tähendab veel rohkem nagu muutusin oma perega lähedasemaks ja kuidagi selline hästi tugev nagu side tekis veel rohkem. Muidugi mul on alati olnud see, aga lihtsalt, et see tänutunne nagu tegelikult kasvas ja hakkad hoopis rohkem väärtustama, et tegelikult seda pere olemasolu. Ja meest vaatad hoopis teise pilguga. Ja just, et selles mõttes Siimu ees ka müts maha, et ta nagu nii, noh,
hea ja tubli isa, et ma nagu tean, et ükskõik, kuidas elu tee läheb, siis ma tean, et nagu lapsel on nagu alati isa olemas. Mm-hmm. Et selles mõttes see nagu kindlasti oli ka nagu suureks põhjuseks, noh, kui ikkagi mees ütleb, et tema on valmis isaks saama, mm-hmm. siis see nagu naises, noh, tekitab seda kindlustunnet mm-hmm. nagu ka väga palju. No kuidas see Siim reageeris, kui beebi haiglas sulle anti? No ikka pisaradas seal, see oli nii nuinu. Siis ta vahepeal, ta sai kõik nabalööri, sai läbi lõigata ja siis ta seal... Me suht tihti meenutame, et sa tulid välja nagu pudrukuul niimoodi. Et see oli nagu nii hea, et tegelikult see COVID-i aeg, et tegelikult, et ta sai üldse seal palatis mm-hmm. kaasas olla. Et noh, mingid perioodid ju tegelikult ei lubatudki mm-hmm. sinna mingi kõrvalisi isiksusi, et selles mõttes see oli nagu hästi emotsionaalne ja mõlema jaoks selline ikkagi märkimisväärne päev. Meil oli ka ilmisel suvel, kui mul oli see 20 nädala loote anatoomia, siis umbes nädal aega last jälle mehi kaasa, et muidu oli kõik, noh, ainult naised said üksi käia, see oli see loote anatoomia ja kuhugi lasti veel. Esimesele kahel ultrahelile lõpuks siis lasti mehed kaasa ja siis arst seal vaatab, siis ütleb ka, et siis on imelik on, et mees on ruumis, et juba no, enam-vähem 2 aastat ei ole üldse isased lastud on, et see oli jah tõesti, et lasti need reeglid nagu lõdvemaks oli ka väga mõnus. Ja no kuna ma alguses käisin ju Eestis siin ämmaemande juures, siis noh, Siim oli ju Soomes tööl, et tegelikult ta ei olnud üldse minuga selles mõttes nagu visiitidel kaasas käinud, et ta oli neid pilt ainult näinud, mis seal tehti vaata mõned korrad. Aga et siis see oli kõik nagu korraga ja pärast saime seal perepalatis olla 2 päeva või jah. Olime seal ja hästi kuidagi selles mõttes mul on tegelikult nii hea meel, et ma Soomes sünnitasin, sest ma leian, et see keskkond, kus see kõik toimub, on nagu nii oluline mm-hmm. ja siis ma hakkasin mõtlema ka selle peale, et mul on nagu tegelikult väga kahju nendest naistest, kelle jaoks see kogemus kuidagi negatiivseks mm-hmm. muudetakse. Ja ma mõtlesingi, et seal oli kuidagi niimoodi, et me olime seal palatis kogu aeg, noh, ma ei tea, meil selle 2 päeva peale kokku oli mingi 7 erinevat õde, mm-hmm. aga kõik, noh, tulid, nad olid puhanud, nad olid rõõmsad, sellised noored, noh, naised, teadsid kohalik kurssi viidud, kuidas mis on nõin ja nagu mega toredad ja abivalmid, et selles mõttes noh, müts maha, et see keskkond ja kõik see suhtumine loeb nii palju, mm-hmm. sest et kui see on kuidagi selline nagu külm või selline noh, pahur, mm-hmm. siis noh, ma mõtlengi, et nagu... Sa oled nii kähmis, sul on see uus inimene, seal on ja sa ei oska midagi. Ja see on sinu nagu, see, ma mõtlen, et see võiks olla iga naise üks nagu elu ilusamaid mm-hmm. päevi ja siis kui see keskkond ei soosi seda, siis on nagu, noh, miks siis, ma mõtlesingi, et aga miks siis see naine tahaks uuesti seda kogeda, mm-hmm. kui see oli tema jaoks nagu negatiivne selles mõttes, et mitte, noh, valudeks, mm-hmm. aga just see atmosfäär, mis mm-hmm. seal ümber on, et see on nagu hästi oluline aspekt, mida võib-olla tegelikult, noh, ei mõtlegi selle peale, mm-hmm. ainu, et noh, päeva lõpus ei ole vahet, kes sul seal ümber on, mm-hmm. aga lihtsalt tegelikult ka loeb küll. Yeah. Et selles mõttes... No, kui selle kogemuse pealt ma sünnitaks iga kell uuesti. Et kui sa ikka küsid, et kuidas seda vähet vahetada, siis on ikka vahet, kui sulle seda normaalselt näidatakse ja toetatakse. Kui ja, see, et, oh, mis asja ma ju näitasin sulle juba, no, et mis ei mäleta või? No jah, just, et keegi hakka näffama midagi mm-hmm. või nagu, et selles mõttes, jah. Et saite jõululaupäeval koju. Jah. Mis, kui siis koju jõudsite, mis tegite siis? No, ma mäletan, et me panime lapse diivanile ja mõtlesime, et mis nüüd teeme? Kas vaatame telekat või? See oli niimoodi, et Simu ema ja õde olid meie juures. Nad tegid jõulutoitu meile, vorstikesi ja kartulit ja liha ja ühesõnaga, et kui me koju läksime, siis issand, kui me haiglast autosse läksime, ja noh, kuna see auto oli seal maal, siis ma nagu väga ei näinud ju, mis ilmu uues on mm-hmm. ja mis seal üldse toimub, on ju. Ja siis oli just see lumi oli maha nagu sadanud ja mingid jõululaulud käisid raadiost ja siis me sõitsime, no haigla ei olnud kaugel mingi, mm-hmm. ma ei tea, 3 kilomeetrit või midagi sellist kodust meil. Ja siis autosi väga ei liigu ja siis me sõidame nagu selle uue kodanikuga mm-hmm. nüüd koju,
kus ootab ees siis noh, pere on ja kes on teinud sooja söögi ja kuidagi see oli nii armas, et ja siis me uudistasimegi ja olimegi seal ja natukene sõime ja nautisime ja siis kui noh, siimu õde ja ema läksid ära, siis me olime nagu kolmekesi seal, noh, samamoodi diivani peal ja siis ma ei tea, me panime mingisuguse muusika endale seal telekas tööle ja siis me mõlemad siimuga, me lihtsalt vaatasime ja siis me mõlemad nagu, noh, tuli nagu pisarad silmanurka, lihtsalt nagu olime täiesti selles momentis ja lihtsalt kuidagi see oli nii südamlik kõik, et me nagu kõik koos lihtsalt nutsime, okei, no laps ei nutnud, aga ta oli meie süles ja see oli lihtsalt selline, no parimaid jõululaupäevasid, et hästi hästi, hästi armas. No siia ma olin saab pisar sinu, kui ma selle peale mõtlen. No kas see aastavahetus pidu ka pidasite või ikkagi olite kolmekesi kodus? Meie näiteks vaatasime haiglast ilutulestiku, sest me olime veel haiglast siis. Aa, me, noh, kuna tegelikult 31. detsember on mul sünnipäev, siis me tegelikult olime kodus, et lihtsalt kolmekesi ka tellisime endale mingit head sööki ja lihtsalt vaatasime ETV pealt programmi ja kuidagi nautisime ja ega me vist seal enne 12 läksime magama ja noh, siis said aru, et nüüd on nagu lapsevanemaks olemine, et ei ole midagi siin, et aga noh, ega ei olekski jõudnud mingi kuskil hullult möllata ja teha, et see kõik oli nii nagu see pidi olema ja ideaalne selles mõttes. Et noh, alguses oma peas me mõtlesime muidugi võibolla, et äkki me oleks juba Eestisse tulnud, on ju. Aga noh, see tore unistus oli Eestisse, me saime, noh, mina lapsega sain alles aprillis nende dokumentide asjade pärast, et selle nime panemine ja noh, seal oli selline bürokraatia ja noh, sõnaga see oli selline, ma isegi issand jumal, see oli nii jube aeg selles mõttes see teadmatus, et millal ma saan ja noh, selles mõttes okei, mul käisid isa pere käis nagu meil Soomes külas ja siis mul käis emaga külas ja mu parim sõbranna, et noh, meie juures käidi ka, aga noh, ise, ma ei olnud siis pool aastat Eestis käinud, et mul oli nagu see igatsus juba, et sükku tunne, et oled nagu vangis siin nelja seina vahel on ja. Kui sa sellest juba rääkima hakkasid, siis kuidas seal see lapse sünniregistreerimine kõik käis, et noh, Eestis on ju nii, et sünnitusmajas juba regad ära telefonis, noh, me panime mingi järgmisel päeval nime ära ja kinnitasime ära, et ei, seal issand jumal. Mis ma hakkasin, okei, meil oli natuke sega, et eks me ise olime ka veits nagu laisad, et me kohe ei hakkanud tegelema, aga mis ma mingi jaanuari alguses siis võtsin ühendust rahvastikuregistrisse, kus noh, siis lapse nimi nagu kantakse, et noh, et me soovime nagu last nii-öelda siis registreerida on ja siis oli see, et meil langes lihtsalt niimoodi kokku, et kuna siin vahetas oma perekonna nime, siis oma, noh, samasuguseks nagu ta noh, emal on ja ta tegeles ka sellega juba nii hilja, et noh, kui sa ütled, et ma tahan oma lapsele panna selle perekonna nime, aga tegelikult nagu isa registris, et noh, et isa on registris, Soome registris veel vana perekonna nimega, et siis seal nagu tekiski väike segadus ja arusaamatus. Ja siis kogu aeg öeldi, et umbes, et noh, ma saatsin igast mingi pabereid ja asju sinna, et igaks juks, et kõik oleks korras on ja noh, minu poolt nagu, et mina olen kõik teinud selleks, et nüüd see asi hakkaks sujuma on ja siis umbes kogu aeg saad vastuseks, et jah, et meil on siin nii palju nagu inimesi hetkel, et umbes 2 nädalat läheb aega, siis öeldakse järsku, et 5 nädalat läheb aega ja siis oli 3 kuud kohe, et noh, laps saab 3 kuuseks ja ta ei ole registrisse kantud, et siis ma nagu ütlesin seal ka, et kuulge, et nagu see ei ole normaalne vaata, et ma saan aru, et siin on nagu asjad kokku langend, aga et noh, aga 3 kuud ei kolm ole kuud, ja et see on nagu viimane aeg on ja siis õnneks siis on nagu, saime need asjad nagu korda, aga noh, okei, me saime selle registrisse ja siis oligi see, et siis on ju vaja veel dokument, noh, kuna lapsel on ikkagi nagu Eesti kodakondsus, et siis oligi vaja siis dokument taudelda. Ja no õnneks seda sai nagu internetit teel teha, et siis läks sellega natuke aega ja siis aprilli lõpus siis õnneks kõik oli nagu tehtud ja siis ma tundsin ka, et issand jumal tänatud, ma ei pea nagu kunagi sellise asjaga tegelema nagu. Noh, see, järgmise korrani jaa, aga see bürokraatia see on hoopis nagu teistmoodi seal selles mõttes, et see nagu ei olnud nii, nagu sa ütlesid, et Eestis sa helistad ja siis järgmisel päeval on laps nagu eksisteerib, et seal ma 3 kuud jamasin sellega, et laps hakkaks nagu, et saaks nime nagu. Aga kas neil on ka, seal on ka ees mingisugune piir, et umbes kui
tõesti 3 kuuga nime ei pane, siis panevad ametnikud sulle nime. No, ma Eestis on ja, nii, et kuue jooksul pead ära panema. Aga see tundub loogiline, et äkki on, aga ma isegi ei tea. No õnneks selles mõttes, et me saime selle ikkagi nagu viimasel minutil tehtud on ja sest et ma lihtsalt tegin seal kõvemat häält ja ütlesin, et see ei ole normaalne. Et, aga see on jah huvitav, ma ei tea, kas seal on nii. No ma eeldan, et no midagi peab ju siis tegema, et nagu ei saa olla laps mingi pool aastane, et tal ei ole ikka nime. Ja käid ju arsti visiitidel ja niimoodi, siis ta oli kogu aeg mul seal vauva kiivikas. Soome keeles beebi kiivikas. Et jah. Kuidas Soomes emapalgasüsteem on? Seal on niimoodi, et emapalka sa saad, no ma hakkasin seda saama novembrist ja tegelikult ma saan seda nüüd augustini, ehk siis tegelikult noh, kui Eestis on vist 1,5 aastat see või, mis on nagu väga hea, siis seal on nagu natuke teised süsteemid, aga ma tean, et ma ei ole nüüd nii palju väga süvenend, aga ühesõnaga, kui see emapalk ära lõpeb, siis on nagu võimalus mingeid teisi hüvesid siis riigilt saada, noh näiteks ma ei tea, peretoetus või mingid sellised asjad, et ma ei tea, mingi summa makstakse üürist kinni näiteks või mingid sellised asjad, et selles mõttes, et ei jääta nagu unarusse kindlasti mitte. Ja noh, see ühekordne lapsetugi nii kui nii on, vaata kui nii täiskasvanu nii. Et, aga kui, mille järgi sulle, kas seal ongi lihtsalt niimoodi, et on mingi summa või seal on ikkagi mingite sissetulekute järgi? Minimum palga järgi vist võetakse, noh, kuna mul ei olnud mingit tööstaasi selles mõttes ju, et siis see nagu minimum palga, aga see on Eestiga väga sarnane nagu, et see ei olnud mingi drastiliselt, et ta nüüd Soomes on nagu mingi, ma ei tea, üli palju parem, et see on, ma ütleks sinna samasse kanti mingi 500-600 eurot. Et muidugi ma ei tea inimesed, kes on tööl käinud, et neil on ilmselt see teissugune, aga jah. No enam vähem sama. Ja kuidas siis esimesed nädalad, kuud läksid? Millal oli võibolla selline esimene väga raske hetk? Kus oli võibolla selline tunne, et laps on nutnud tund aega ja mõtled, et ma ei oska nüüd midagi teha? See on nagu nii huvitav mõelda, sest et kuna ta on tegelikult noh, tõesti väga, väga tubli magaja olnud, siis võibolla lihtsalt see, kui noh, esimesed elukuud need kaasid vaevavad, et siis noh, te töösel võtate siis voodist, et võimled ja teed, et tal oleks kõik hästi. Aga ma ei mäleta nagu esimestel elukuudel, et oleks mul nagu mingit sellist päeva olnud, et ma hoian kahe käega peaskin ja mõtlen, et nagu ma ei tea, ma olen täiesti läbi kukkum, mida ma teen, et nagu sõike abitu tunne. Et ma pigem ütleks, et see oli nagu nüüd hiljuti oli korraks abitu tunne nagu. Et ta on nagu kuidagi väga hästi koostööd meiega teinud, et noh, eks see kindlasti on väga palju lapse isiksuse tüübis ja ma olen aru saanud ka sellest, et tegelikult see õhkond, mis vanematest nagu kiirgab ja see emotsioon, et see kandub lapsele edasi. Happy mom, happy kid. Ja just täpselt, et jah, võibolla, ma ei tea, mõni hetk, kui ta ei uinunud, et siis tead ise nagu noh, inimlikud emotsioonid, et lähed närvi vaata. Aga siis ma nagu tunnen ennast nagu halvasti sellepärast, et ma olen närvi nagu selle väikse inimese peale, et tema ei ole milleski süüdi ja ta ei oska ju muud moodi ennast väljendada, kui ta nutabki ja ta ei oska võibolla siis nagu maha rahuneda. Ja, et siis võibolla mingitel sellistel momentidel siis ma olen nagu meelega lihtsalt endale peas dialoogi nagu teinud, et ama nii rahu, kõik on hästi, ta rahuneb parsti maha, ära lihtsalt kuidagi närviliseks muutu, sest et ta tajub seda. Et jah. Mida laps on kõige rohkem õpetanud on? Ta on, ma arvan, mulle õpetanud nüüd rohkem kannatlikust ja sellist nagu kuidagi sisemist harmooniat võibolla. Et ja seda ka kindlasti, et rohkem seda arvestamist, et nüüd ei ole enam see, et emme pakib oma asjad ja läheb siis trenni, kui ta tahab või et ma nüüd mõtlen, et ma lähen linna peale, et kuidagi see eluolu ikkagi on täitsa teistmoodi. Et seda arvestamist, et ma pean nüüd temaga ka arvestama, et kui on kuskile minek, et kas ma võtan ta kaasa, sättima uneaja niimoodi, et ma ei tea, saab ta autos magada või noh, kõik niimoodi asjad, et... No trennist rääkides, sa tegid raseduse ajal ka trenni päris kõvasti või noh, selles mõttes, et sinu keha jaoks see ilmselt ei olnud väga kõvasti, sest sa oled ikkagi harjunud nagu selle tempo ja raskustega. Kas oli vahepeal nagu keeruline ka, et ma ei tea,
said aru, et okei, nüüd ma enam ei tõsta ühe väikse sõrmega 10 kilo nagu enne tõssin. Ei, see oli nagu, noh, ma käisin trennist ka muidugi, ma ei käinud seal nüüd nii järjepidevalt, et ma pigem nagu liigutasin lihtsalt ennast läbi. Mm-hmm. Ja loomulikult mul oli nagu kuidagi mentaalselt raske, et mis mõttes ma siin nagu nalja teen, et nagu ma võtan siin niisugused hanteid kätte ja noh, kui sa tead selles mõttes, et millega ma nagu olin varem treeninud, mm-hmm. on just, no paratamatult nagu korraks hakkan nagu võrdlema ennast mm-hmm. nagu enne ja siis nüüd praegu on ju siis, kui ma ootasin beebit, et siis mentaalselt oli võibolla vahepeal raske, et nagu noh, võhma mm-hmm. ei olnud üldse vaata kohe mingi üks väike liigutus juba, et on siuke tunne, et issand jumal kops jumala koos. Mm-hmm. Et selle poole pealt võibolla oli jah, nagu keeruline, aga ma kuidagi ei pannud endale mingid nagu surved peale, et mm-hmm. ma räägin, et ma käisin seal siis, kui ma nagu tundsin, et ma tahan minna, et kindlasti ei olnud see niimoodi, et ma pean nüüd mingi 4-5 korda nädalas siin rassima mm-hmm. ja tegema, et see oli pigem lihtsalt siuke enesetunde heaks nagu ja selles mõttes, et lihtsalt hoida ennast ka tegevuses. Kui palju sa juurde võtsid? Rasedusega ma võtsin juurde kuskil 13 kilo, ehk siis kui ma rasedaks jäin, siis ma olin seal 62-63 kilo ja lõpus need viimased numbrid, mis ma ära nägin, oli kuskil 73-74 ja vist isegi 75 mm-hmm. oli see tipkaal, mis ma nagu ära nägin. No kas sul oli võibolla ka keeruline siis nii palju, noh tegelikult see ju raseduse mõttes ei ole üldse palju, aga 13 kilo juurde võtta, et sinu võistlus vormis keha ja 9. kuud rasekeha on ikkagi ju ütleme skaala äärmuste erinevates otstes. Eks selle vaimse poolega tuli teha mul rasedusaeg tööd ja tegelikult ka peale rasedust, et see raseduse järgne keha, et kindlasti ei ole see mul samasugune nagu see oli mul aasta aega tagasi, mm-hmm. aga selles mõttes, et noh, ma proovingi nagu endale siin kohal aru anda, et see on täiesti normaalne ja et mu sees kasvas ikkagi inimene 9 kuud, mm-hmm. et see, et need armid kõhul on või kuskil rindade peal, et tegelikult ma võtan seda nii, et see on nüüd minu kaunistus ja tegelikult sellest nagu mööda vaadata, siis ongi, et mul on, noh, ma ei vahetaks neid mitte millegi muu vastu, et isegi kui kunagi peakski võibolla tekkima selline tunne, et ma ei tea, tahaks võibolla laseriga proovida eemaldada, siis noh, igasugused võimalused on tänapäeval mm-hmm. selles mõttes olemas, aga kindlasti ma ei taha nagu, et ükski naine tunneks ennast sellepärast halvasti, et noh, esiteks inimkehad kõik on nii erinevad, et ühel naisel on väga raske peale sünnitust oma vorm taastada, teisel läheb see kiiremini, et selles mõttes kindlasti tuleb siin kohal nagu endale ka seda meelde tuletada, et 9 kuud kannad ja 9 kuud vähemalt taastub mm-hmm. sellest, et ei ole nii, et nüüd võibolla, mis interneti avarustus kõigile tundub, et issand, et ta on nii hea vormis ja noh, mida ma ise ka olen saanud nagu kuulda inimestelt, et jah, et sa oled nii heas vormis ja et issand, kui hea sa välja näed ja siis see kõik on tore, aga see kõik on ka internet, et noh, loomulikult ju kõik tahavad ennast näidatama parimast üljest ja kõigil on omad nipid ja nurgad, kus nad nagu kõige paremad välja näevad, aga et noh, et selles mõttes ärge nagu laske sellel, noh, ennast nagu liiga sinna sügavasse auku, et see nüüd ongi päriselt, et tal ongi kõik nii hästi, ta näebki nii super välja, et mm-hmm. ei. On ka minul neid päevi, kus ma olen peegli ja siis mõtlen, et nagu jah, et noh, et ei ole võibolla see kõht enam nii tead ilus sile, aga noh, samas ma räägin, et vaadates seda väikest nüüd poisikest, siis see ei ole nagu mitte mingit kahetsust või mingit sellist haletsust nii-öelda mm-hmm. väärt. No sa mõni aeg tagasi kirjutasid Instagramis rinnaga toitmise teemal, imetamise teemal ja julgustasid siis naisi öeldes, et keegi ei ole halvem ema sellepärast, kui ta oma last rinnaga ei toida ja kui ta annab talle piimasegu. Mis sind ajandas seda postitust kirjutama? Tead, ma olen muidu üpris tagasihoidlik üle üldse oma arvamuse avaldamist,
kuidagi, eriti sotsiaalmeedias niimoodi, noh, just täpselt Instagrami postituse mm-hmm. näol, et ma olen küll võibolla kuskil oma blogides või noh, YouTube videotes on ja noh, midagi seal rääkin mingil teemal, aga ma pigem ei ole sellist inimtüüpi, kui nii võib öelda, et kes noh, valjult nüüd ütlebki kõik, mis ta arvab, et pigem suga tagasi hoidikult. Mm-hmm. Aga sellega oligi selline huvitav lugu, et kui ma Eestis käisin või noh, käin ja on mingi rahvarohkem üritus, noh, kus on palju tuttavaid tead on, et kas või need samad kulturismi ja fitnessi võistlused või noh, mis iganes muu mm-hmm. üritus, kus on palju tuttavaid nägusi, kellega ma igapäevaselt üldse ei suhtle. Noh, näed inimesi ja tead teretad ja küsid, kuidas läheb. Ja ma tundsin seda, et kohe, kui ma kellegagi rääkima hakkasin, siis nagu esimene või vähemalt teine küsimus oli see, et nagu mingi, kas ta saab sul rindaga? Kas, okay. kas sa imetad teda? Ja nii edasi ja nii edasi. Siis nagu, noh, selles mõttes ma ilusti vastangi, et noh, et ei saa enam või noh, et mis iganes see antud hetkel see vastus siis oli, et võibolla natuke tol momentil veel sai, aga noh, et pigem ei saa, et noh, lihtsalt ei ole midagi, mida anda. Mm-hmm. Ja siis ma nagu tundsin seda survet ka siis, kui ma näiteks vahepeal teen Instagramis need küsimused, vastused, noh, mm-hmm. storiesid. Et seal nagu päris tihti tuli see, et inimesi nagu huvitab ikka, et kas ta saab sul rindaga, kui palju ta saab, mis ta saab, bla bla bla. Mm-hmm. Ja siis ma ühel hetkel nagu tundsingi seda, et ma ei tahtnud meile vastata, ma ei tea miks, ma lihtsalt tundsingi, et äkki ma olen sellepärast nagu halvem, et kui ma nüüd vastan, et ei, et ta ei saa rinda, et kindlasti on kuskilt mingid karenid välja tulemas, kes ütlevad, et ei no, aga sa kindlasti ei proovigi või mm-hmm. no, et kas sa ikka üritasid, kas sa ikka rääkisid mingi imetamisnõustajaga või no bla bla bla, mis iganes muu. Ja siis see kuidagi tungis mu sisse nii palju kogunes, siis ma mõtlen, suva amani, et nagu see, mida keegi kolmas arvab, see on minu isiklik kogemus, see on minu elu, see on minu ja lapse vaheline teema, et ma lihtsalt tahangi julgustada naisi, kes on võibolla samas paadis, kus mina, et selles mõttes ma ei tunne, nagu hea alguses mul oli kindlasti selles mõttes noh, endal võibolla mentaalselt nagu raskem, sest oma peas ma ikka ju mõtlesin nagu raseduse lõpus, et noh, et ma tahaks ikkagi võimalikult nagu no, esimesel aastal, et nii palju kui on, ma tahaks ikka talle rinda anda mm-hmm. ja kuidagi mina seostasin ka seda jubedalt sellega, et siis on ju laps on nagu nii palju lähedas MMA-ga ja see on nagu lapse ja ema kvaliteet aeg, mis kindlasti ka on ja see on teissugus, on tunne nagu noh, inimesed, kes ei ole emad, kes ei ole kunagi imetanud, ma noh, seda ei oskagi nagu selgitada, mida mm-hmm. see ema siis nagu sellel ajal tunneb, aga jah, see on midagi erilist ja mul on hea meel, et ma üldse seda kogeda sain ja ma ei taha, et kellegile jääks selline mulje, et aga ma ei üritanud. Ma üritasin, aga minu laps lihtsalt ei saanud piisavalt rinnas kätte ja kui ta röögib mul rinnaotsus, kui ta ei saa seal kätte, siis noh, minu ema süda lihtsalt ei lase ja siis ma annangi talle lisa sellepärast, et nagu mu laps ei pea näljas olema. Mm-hmm. Ja õnneks selles mõttes tänapäeval on nii head ja kvaliteetsed igasugused piimapulbrid, et noh, kui mõeldagi, ma ei tea, ma olen kuulnud igasugused lugusid, kuidas nõukajal oli ikka tead mm-hmm. niimoodi, et saiti mingisugust kaerablönni juba paari kuuselt ja või ma ei tea, keesrit ja lehma piima, et nagu selles mõttes, et kas need inimesed tänapäeval on siis kehvemad? No ma ei usu seda, muidugi mm-hmm. ma ei taha sellega seda nüüd öelda, et me peaks hakkama samamoodi tegema, aga lihtsalt et me oleme nii mugavad ja sellises nagu ühiskonnas kasvame praegu, et siis see kuidagi nagu ajendus nüüd, jah, et see oli minu sisse kuidagi kogunenud ja ma küll katsetasin igas nippe, et noh, et ongi, et laps on nagu kogu aeg väikeste vahedega rinna peal, et see stimuleerib justkui juurde. No ma ei tea, ärkasin, mina üks hommiku üles enam ei olnud. Küll ma pumpasin ja möllasin ja tegin, aga noh. Ju siis pidi nii minema ja selles mõttes, et noh, nüüd ma olen nagu selles mõttes juba ei tunne ennast nagu nii liigutatuna enam sellepärast. Mm-hmm. Ja ilmselt ka see tõttu, et ma sain selle endast välja öelda, noh, õnneks ei tulnud mul mingit sellist tagasisidet, et keegi oleks seal, ma ei tea, hullult õpetama hakkanud või midagi negatiivselt mm-hmm. selle kohta öelnud, et pigem minu üllatuseks oli see, kui paljud kirjutasid mulle, et issand kui hea, et selle jutuks võtsid ja et issand kui tore, et sa avaldasid, et mul on täpselt samamoodi või ma olen mm-hmm. täpselt samamoodi tundnud ennast, et siis minu imestuseks oligi see, et
aga miks sellest ei räägi? Mm-hmm, see on jälle üks selliseid nii-öelda tabu teemasid, nagu mida keegi kunagi ei räägi. Jaa, see on nagu tabu, aga see ei peaks tegelikult olema. Ma saaks ka aru, kui meil ei oleks neid võimalusi, et anda noh, mingi kvaliteetsed piimapulbreid, segusid, et nagu aga meil on kõik olemas ja igal juhul ma ütlen, et nagu mul on tõesti selle võrra ka lihtsam tegelikult last noh, kellegi juurde hoiule jätta, mm-hmm. ma ei tea nagu stressi tunna sellepärast, et kuidagi, et kas ta nüüd saab ikka oma toidukorrad õigel ajal kätte või kas ma olen olemas või mm-hmm. et, ja ma ei ole temaga sellepärast vähem lähedasem, mm-hmm. absoluutselt mitte et seda nagu Et seda nagu ei ole, et ma kuidagi nüüd tunneks ennast halvasti mm-hmm. või et äkki mu laps ei olegi, ei tahagi minu olla või noh, mis iganes mõtteid mm-hmm. inimestel vaata tuleb võibolla selle aja jooksul, kui ta imete enam. Mm-hmm. Et seda nagu ei ole. Ja. Kui kaua sa andsid rinda või kui kaua sa siis said anda? No mingi 2.5 kuud. No see on juba parem kui mitte midagi. Aga jah, just ma mõtlen ise ka, et selles mõttes, et ikkagi ma arvan, et need esimesed elukuud, et noh, haiglas ta ju sai ja ikkagi kui me kodus olime, siis ta sai ikkagi rinda. Mm-hmm. Aga jah, kuidagi loodusel olid omad kerkäigud ja sellepärast oligi see, et ma nagu mõtlesingi, et see tegelikult on nii isiklik teema mm-hmm. ja me ei tea kunagi, kuidas see inimesi võib trigerdada tegelikult nagu, mm-hmm. et... Ma tõin seal postituses välja ka need võrdlused, et noh, see on sama, et nagu umbes see küsimus, et nagu millal te lapsi plaanite mm-hmm. ja et nii edasi ja nii edasi. Aga me ei tea ju kaadri tagus, et me ei mm-hmm. tea, kuidas see võibolla seda inimest noh, tundma paneb, mm-hmm. et nagu sama on selle hinnatamisega, et võibolla ongi täpselt, et see ema tahab väga anda, aga ta lihtsalt ei ole või tal on tervislikud põhjused või mm-hmm. iganes, et nagu ja... Ühel ongi võibolla niimoodi, et no ei ole ja läheb edasi, aga võibolla teine põeb seda palju rohkem läbi mm-hmm. ja siis ongi see, et nagu keegi teab ründab niimoodi hästi otse koheselt, mm-hmm. et kuidagi mulle jah tõi see nagu sellise seos, et see on tegelikult üpris isiklik küsimus. Muidugi on tore jagada kogemusi ja nii edasi, aga lihtsalt alati tuleks nagu mõelda ennem, kui võibolla küsida. Mm-hmm. No kõige olulisem ikkagi on see, et lapsel on kõht täis ja ema ju, no, kui sa ikkagi teed kõik, sa oled paratamatult ju stressis. No, kui sa ja, ei tule no. sealt rinnast piima, sa oled nagu nii stressis, su laps saab aru, et sa oled mm-hmm. stressis, laps läheb stressi, et noh, milleks seda kõik? Jaa, no, kui on seotud oma vahel. Absoluutselt. Mm-hmm. Et kui sealt, noh, ikkagi ei tule, siis parem las olla kõik rõõmsad ja noh, tõesti nagu sa ütlesid, kõik need piimad on juba nii kvaliteetsed. Ja kui meil ei olekski neid kvaliteetseid asju ja sul ikka seda piima ei tule, no juuda saaks siis nagu nõukael seda lehma piima või keefirit. Et... No jaa, et inimesed on igasugustes tingimustes nagu üles kasvanud mm-hmm. ja ometigi funktsioneerivad samamoodi nagu need, kes on saanud rinnapiima, et selles mõttes, noh, Jah, eks see on selline teema, et ma täiesti saan aru nendest, keda see tigerdab, aga no, mm-hmm. tegelikult see on täpselt see, kuidas me ise seda tõlgendame mm-hmm. ja kuidas me ise nagu, mis seisukohal me oleme, et täpselt nii me seda teemat nagu arutada võimegi. Mm-hmm. Te panite lapsele nimeks Johan Evan. Kuidas te sellise ja. Valiku tegite? Oli teil kohe see kahe nime plaan või tuli see kogemata, et mõlemad nimed olid nii ägedad? Tegelikult sellega, noh, ma alati, kui keegi küsib ka seda, siis ma nagu mõtlen, et oi, ma tahaks, et sellel oleks nagu see ilus lugu, ma ei tea, et lugesin kuskil raamatust ja nii. No tegelikult oli see, et me lihtsalt võtsime vana hea Google'i endale ette ja hakkasime siis poiste nimesid otsima ja kuidagi minul lihtsalt oli nagu see soov, et oleks... Kui me paneme kaks nimed, siis üks nimi võiks olla selline vähem tuntud, ehk siis Evan. No, mm-hmm. Ma ei olnudki seda varem üldse kuulnud. Ja siis kuidagi nagu, kui me hakkasime neid nimesid nagu valima, siis noh, oligi Siimule meeldis üks nimi, minule meeldis mingi teine nimi, siis me kombineerisime, vaatasime, kas on või ei ole. Ja siis see Johan Evan, see tuligi nagu nii, et noh, Johan mulle nagu kõlab see sõike pigem nagu eestipärasemalt, muidugi ma tean, et see ei ole Eesti nimi, mm-hmm. aga lihtsalt, et ikkagi päris palju sõikseid juhaneid ja mm-hmm. juhaneseid on tegelikult Eestis nagu eksisteerimus. Ehk siis mulle nagu meeldiski see kombinatsioon, et Johan selline tuntud nimi ja siis
Even selline vähem tuntud, et noh, kuna mu enda nimi samamoodi Kristina Maa, nii et noh, tegelikult Kristina on selline väga tavaline naisterahva nimi, aga Ama, nii et seda nagu niimoodi palju ei olegi. Mm-hmm. Et siis mõtlesime, et see kombinatsioon on nagu ilus ja tegelikult pärast need nimed tähendusi vaadates siis ongi, et see Even on tegelikult üldse viikingi nimi ja need mõlemad on siis selline, see Johan ongi siis pigem siuke vaimulik ja jumala mingi temaatikaga oli ja siis see Even on siis võit ja selline jah, nagu kingitus või noh, kuidagi midagi sellist, et tegelikult hästi ilus nagu tähendus on ka seal taga, et okei, väga põnev. Ikkagi põnev lugu, jah. Nime. Ja, jah, et noh, ma võibolla rääkisin selle põnevamaks, kui see tolle hetkel oli. Te olete juba beebiga reisil ka käinud mõni aeg tagasi Roodosel. Kuidas siis oli, kuidas Johan Even lennud ja võõras kohas magamise vastu pidas ja kas noh, mind ootab ka varsti esimene reis ja ma pean tunnistama, et seda lennureisi ja mingit lennujaama hotelli transferi ma nagu natuke pelgan. Ja no selles mõttes, et ma käisin seal siis oma ämma ja siis Siimu õega, siis Johani tädiga. Mm-hmm. Käisime siis niimoodi kolm naist ja siis väike Johan Even. Ja Roodusele, no õnneks ma ütlen, et see 4 tundi, 3.5 tundi, mis me lennukiga sinna sõitsime, noh, Soomest siis otse lend. See oli täpselt siuka paras, et ma ei tea, kui see oleks pigem olnud, siis võibolla oleks rohkem selline challenge nagu meil olnud. Aga sinna sõites kuidagi läks meil päris ladusalt, sellepärast, et me istusime kohe seal esireas ja seal oli selline võimalus, et kuni 10-kilosele lapsele on siis võimalik seda beebikorvi nagu küsida, mis kinnitub siis seina külge, ehk siis ta saab täis lamavas asendis tegelikult seal olla. Mm-hmm. Et kui tal mingi hetk tuligi une aeg, siis me tõstsime sinna ja no siis ta, ma ei tea, lõdvalt magaski seal mingi tund või poolteist. Mm-hmm. Ehk siis see nagu kergendus oluliselt seda meie aega ja seda olemist seal lennukis. Aga ja noh, seal selles mõttes, et kui me sinna kohale jõudsime, siis mul ämm oli muidugi sellise hotelli valinud, kus üles ma isegi ei teadnud, et siuksed asjad eksisteerivad, aga noh, ma ei saagi neid teada, kui mul pole varasemalt nagu seda vajadust olnud. Mm-hmm. Et see oligi peredele mõeldud hotelli. Ehk siis seal on nagu erineva temaatikaga toad, et noh, sõltuvalt kui vanad su lapsed on, noh, meil oli beebi, ehk siis oligi happy baby, selline tuba. Ja seal oli kõik, noh, see reisivoodi, kõik tead beebipõrni, need lamamistoolid, vanker oli tegelikult isegi olemas seal. Siis kõik vannid, tead, mängumatid, noh, kõik asjad, mida tegelikult, noh, et sul on nii mugavaks kõik tehtud, et sa ei pea mitte millegi pärast muretsema. Mm-hmm. Et see oli nagu väga suur vau minu jaoks ja selle kuumuse ja kõige sellega, noh, ta esimest korda sai ju meil seal basseinis ujuda ja see talle nagu väga meeldis. Aga õnneks me asusime ka niimoodi mere ääres, ehk siis ikkagi seal oli pigem tuulisem. Mm-hmm. Et, ja noh, muidugi kui me toas olime, siis meil oli ka eelnevalt tead see konditsioneer käinud, et tuba oli jahe. Ja minu üllatuseks tõesti ta oli nagu nii tubli laps, et isegi kui noh, ilmselgelt me ei olnud seal tead oma koduses režiimis, et taavad see, kel ta ärkab, siis ta nii kaua ülevalt, siis ta võib-olla tahab magada, et noh, ilmselgelt seal oli see natuke teisiti. Aga isegi kui ma nägin, et ta oli nagu mingi nii väsinud, siis ta isegi ei onninud, aga tead, ta oli siukene, noh, sa näed, et noh, kallis polun jäänud magama, aga siis ta ikka proovib seal tead kuidagi natukene mängida või olla selline nagu rõõmus, et midagi nagu hullult keerulist ei olnud, aga no muidugi oli ka see hea, et noh, kolm naist ja üks laps, et siis oligi, et kõigil sai nagu, noh, sai mina oma aega, sai mu ämm oma aega ja Liisu sai oma aega, et kõik said nagu, noh, abistada. Mm-hmm. Ja samas, jah, oli nagu tore koosolla ja see oli ka hästi tore, et kas või kui me söömas käisime, siis keegi ei vaata imelikult, kui see laps teeb ta kõva häält või nutab või iganes. Nagu, et seal ei olnud nagu seda, et mis sul iganes, et äkki sa lähed siit ruumist välja või Ei tohissi, mul on jõudne pohmakas, nüüd see titkarjub sinna, jah.
Jaa, et sellist asja ei olnud ja samas ei olnud ka seda, et keegi sul kõrval, ma ei tea, seal poole hommikuni pidu paneb, et selles mõttes see hotell, no eks tavapärasest loomulikult on kallim ka, kui sa tahad sellist kompotti endale, on ja aga ka esimeseks reisiks, no ma ütlen, et see latt on päris kõrgele seatud, et selles mõttes väga-väga mugav ja väga nagu stressivaba. Et aga lihtsalt tagasi lennates oli rohkem meil selline challenge, siis ta, see esiteks see lennujaamas oli nii palav, siis me ootasime seda lendu ja siis seal lennujaamas seal ei olnud ühtegi noh, vankrit või tead käru, kuhu saaks nagu lapse panna. Me pidime oma selle käru ära anna, et see oli täpselt napilt nagu selles käsipagasi mõõtudest suurem, ehk me ei saanud seda lennukisse kaasa võtta. Ja siis oligi see, et ega ta ju esiteks palav, siis ta aasib kogu aeg seal süles niimoodi vähtsalt, ta ei taha, tal on palav nõme vastu, siis seal oli väga palju inimesi. Niimoodi, et kui me seal kuskil poodi tees või kuskil kõndsime, ta lihtsalt röökis ja nutis ja siis ma mõtlesin küll, et no mis nüüd lahti on. Siis me mul ämmaga nagu kahekesis ja mõtlesime, et no pekki süüa ta ei taha. Noh, magama kuidagi mingi pingi peal, kus panete, et võibolla mingi tekikese alla, no ei taha. Ja siis ühes noh, selles spetsiaalses nagu noh, laste tualetis, kus saab lahetada neid mähtmeid ja asju. Siis seal oli nagu vähe vaiksem ja siis seal me saime nagu rahulikult olla. Seal ta rahunes maha, seal ta oli nagu täitsa tavaline, nagu midagi poleks seda. Ja kohe, kui välja astume, kohe hakkab uuesti see trall pihta. Noh, ja siis oligi, noh, lõpuks, kui me lennukisse saime, noh, siis ta oli juba nii ära ennast väsitanud, aga nagu, noh, ma saingi aru, et see ei ole selline röökimine, et tal oleks kõht tühi või et ma ei tea, et ta oleks väsinud, aga lihtsalt, et nagu midagi teeks nagu häda. No lõpuks ta jäi meil lennukis magama ja siis, noh, mis ta mingi poolteist tundi või midagi sellist magas, ärkab ülesse. Me kõik hoiame seal hinge kinni, et noh, palun, et ära nüüd hakkasin uuesti trambu raitama, et noh, selles mõttes mul on suva, mis keegi teine see lennukis nagu arvab või mõtleb, sest et nagu ilmselgelt, noh, kahjuks te peate aru saama, et ta on väike laps. Aga ma tean ka seda rolli, et loomulikult, kui sul mingi rööki pitt on see lennukis on ja siis oledki niimoodi, et nagu, noh, ikka ei ole väga mugav. Ja ega see olnudki tore situatsioon. Ja siis, noh, hakkab siis ta uuesti Johan neid tuure seal üles võtma ja siis mõtlesime ka, et no pekki, et ja jälle, et see ei ole see, et ta just sai süüa, tal ei ole kõht tühi, ta magas just, ta ei ole väsinud, aga lihtsalt nagu konstantselt sellised, noh, nagu nutune karjumine. Ja siis õnneks me olime võtnud kaasa need väikestele beebidele, mis pannakse need küünlad vaata, mis on no, palaviku alandaja. Ja seda ma soovitan küll, et kõigile üks kõik, kus te lähete, et need oleks teil käepärast olemas, sest et jumal tänatud, et need meil olemas olid, mõtlesimegi, et no, võibolla teevadki kõrvad liiga või no mine see tea või kõhus on äkki mingi valu, et paneme selle talle sisse ja siis noh, äkki aitab, ja et äkki aitab ja noh, ütleme niimoodi 20 minutit on kuskil see mõjumisaeg, no siis ma issand jumal, ma olin vist mingi 40 minutit seal väikses lennuki vahekäigust, et kussutasin, hüpitasin, et jumala eest, et ära ainult nagu nuta, et kõik on hästi. Noh, teab see ka abitu tunne, et nagu, no, mida ma teha saan ja siis nagu ei saagi midagi teha. Ja siis, kui see mõjuma lõpuks hakkas, siis tundus, et ta rahunes nagu maha, et siis ta nagu oli noh, vaiksem ja rahulikum, et selles mõttes nagu see oli jah, elupäästev seal lennukis. Et siis midagi ikka tegi haiget. Igaksuks alati peab. Ja, et juu, võibolla täiesti oligi, et kõrvad olid ikka lukus või, noh, ei tea, ma ei näe, mis ta sees toimub. Et selles mõttes nagu oli jah, hästi. No lõpetuseks ma küsin küsimuse, mida mingil imelikul põhjusel küsitakse enam vähem sünnitusmajast välja sammunud emadelt juba, et kas ja millal teil ka teine laps siis plaanis on? Ma ei tea. Selles mõttes, et saaks selle ühegagi hakkama. Jaa, just saame selle ühegagi hakkama ja tahaks hetkel talle oma aega ja tähelepanu nagu anda ja eks kui see teine otsustab tulla, no siis otsustab, aga praegu naudime seda kolmekesi olemise aega ja jah.
Amani, aitäh sulle minu podcasti tulemast ja kõikidele kuulajatele aitäh kuulemast. Ja aitäh kutsumast. Kuula beebipalaviku üle nädala neljapäeviti Spotifyst, iTunesist või kust iganest oma podcastid leiad.